I lawer o blant, mae'n amser ymlacio ar ôl eisteddfod yr urdd, ond nid felly i ddisgyblion ysgol Llandegfan ar Ynys Môn, wrth iddyn nhw baratoi at eu heisteddfod leol sy'n 100 oed eleni. Da ni'n gwneud logos i'r medalau yn Eisteddfod Môn a Eisteddfod Llandegfan. Mae'n eitha pwysig achos mae hwnna'n rhywbeth mond Cymru sydd fel arfer yn wneud. Da ni wedi bod yn trio dysgu pryd oedd yr Eisteddfod Llandegfan wedi dechrau. Da ni wedi gwneud logo sy'n fynd ar y medalau a bob dim. Ond y cyffro yn yr ystafell ddosbarth, mae yna bryder am ddyfodol yr eisteddfod leol, os na fydd mwy o bobl ifanc yn helpu i'w threfnu. Da ni'n gweld y diffyg rwan, cael y gwaed ifanc, a rheini wrach fydd yn barod i gario ymlaen. Yn ôl Cymdeithas Eisteddfodau Cymru, mae yna lawer o eisteddfodau eraill yn wynebu'r un problema. Yn gyfle i gystadlu ym mhob math o bethau, mae yna nifer yn credu bod ein heisteddfodau bach ar draws Cymru yn bwysig, a'r gobaith ydy y bydd na ddigon o gystadlu fel hyn yn y dyfodol.